Иҟалазеи? Ааи, аимадара еиԥҟьеит, Алхас. Аҵаа бабаду дахьцаз, дахьааз ҳаздырам. Уашьҭа иҟаҳҵои? Аҵаа бабаду дыӡыр, ашықәс ҿыцгьы ыӡуеит. Аҵаа бабаду дыӡыр, ашықәс ҿыцгьы ыӡуеит. Аҵаа бабаду Маҷара ақыҭа дшыҟаз абас дыӡит рҳәеит. Минуҭкгьы. Аҳ, абыржәы исоуз алымҳаҭасала, нас, уахатәи ахәылԥаз абри аныҳәа еиҿызкааз ари Аҟәа ақалақь ахадара акультура аусбарҭоуп. Иара абри акультура аусбарҭа ахада Наала Ҳашыг убыс лҳәеит рҳәеит. Аԥсны аӡәыр дыҟазар, зегьы ршьапы иқәсыргылоит, Аҵаа Пападу хымԥада дҳаԥшаауеит лҳәеит. Ҳахәаԥшып аекран, ус акәу акәму. Дорогие сухумчане, дорогие гости города Сухум, руководители наших структур получили указание разыскать пропавшего нашего Деда Мороза со Снегурочкой. Я вас уверяю, дорогие друзья, что наши руководители силового блока страны приложат все усилия и твёрдо убеждён в том, что и данная проблема или данный вопрос им по плечу. Дорогие друзья, я вас поздравляю, искренне поздравляю с наступившим Новым годом и убеждён в том, что этот год для каждого из нас будет, самое главное, мирным, тёплым, уютным и счастливым. Аҟәа ақалақь иқәынхо, агәра шәсыргоит, Пападу ианаамҭоу иҭыԥаҿ дшыҟало. Ҽаанбзиала! 15 минут тому назад мы получили информацию, что, объезжая Абхазию, Дед Мороз в районе Гулебского района затерялся. На поиски Деда Мороза брошен весь личный состав МЧС Абхазии. Горноспасательная бригада прочесывает район Сахарной Головы. Сейчас, на данное время, работает авиация, два вертолёта Ми-8 на поиски Деда Мороза. Мы уверены, что в ближайшее время будет найден Дед Мороз и праздник продолжится. Ақалақь Аҟәа иқәынхо ажәлар ишәыдаҳныҳәалоит аҭынчра, ахаара, ҽаанбзиала Анцәа шәнаишьҭааит, амашәыр шәықәымзааит. Уважаемые жители столицы, пока продолжаются поиски, остальные спасатели будут вас развлекать. Будет, я надеюсь, что будет это очень интересно.